Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Karlitang Bhuban Chandra Terang chikimo amen pen ingdeng 21 All Karbi Anglong Inter Sub Association Women Football Championship Hanjanglangso pathu aklam along chengpontanglo. Karbi Anglong Sports Association pen kapinkhat ateng Hanjanglangso Sports Association pen Balipathar Sports Association atum chelangsi Hanjanglangso pathu aklam along kedamtang Phre niphai 24 arni pen ni 6 apharman ingdeng 21 AKAISAWF kapathu chengponlo. Kapathu kechengsi arni Hanjanglangso Sports Association amaiphu Jivan Chandra Pathak pen chepahemphuponsi Hanjanglangso Sports Association alamai ingthurponlo. Laso ahut alohi sarpi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi chetongdun. Anparta nominated MAC Sima Ronghangpi, Social Welfare Board Chairperson Kadom Terangpi, KASA chunbang Dr. Pankaj Teron lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Kapathu kecheng arni kachepho lake Hanjanglangso Sports Association pen Balipathar Sports Association angbongsi pathuponlo. Kepathu kecheng pen HSA atum kethek muchot lapen kachitingphru pajok goal 3 pen Balipathar Sports Association aphan paranpondetlo. Halapu Balipathar atum goal 1 ansi chitudun unchotlo. EM barim Karlitang Bhuban Chandra Terang amen pen nong-e apharman kerap kipidunji lake achor EM Kache Rongpipi pensi pajirdunpo. Pini adunthu arni lake hini aterang atum pensi so-arlo football pathuponpo. Non an terang 9 ansi amen chethapdun chotlang. আমি কাৰ্বি আংলং ক্ৰীড়া সন্থাৰ তৰফৰ পৰা অকল মহিলা ফুটবলে নহয়, বেলেগ বেলেগ আমাৰ যেনেকুৱা এথলেটিক্স, বাস্কেটবল যোৱাকালি শেষ হৈছে আমাৰ all Karbi Anglong basketball championship, তাত পুৰুষ মহিলা দুটাও আছে। আৰু এথলেটিক্স এতিয়া আহি আছে, অহা 30 আৰু 31 তাৰিখে আমাৰ all Karbi Anglong athletic meet হ'ব। তাৰপিছত আণ্ডাৰ 17ৰ যোনটো ল'ৰাৰ সেইটো ছিলেকশ্যন হ'ব। সেই তেনেকুৱা আমাৰ অকল এইটোৱে নহয়, আৰু বেডমিণ্টনো হয় আমাৰ, ডিফু ইনড'ৰ ষ্টেডিয়ামত প্ৰশিক্ষণ দিয়া হয়, তাতে আমাৰ কোচিং হয়। লগতে inter sub association হয়, তাত একদম আণ্ডাৰ 13ৰ পৰা একদম কিবালৈকে ছিনিয়ৰ লেভেললৈকে খেলা হয়। সেইটোৱে আমি স্পেচিয়েলি এইটো কিবা খেলাটো যি ছোৱালীবিলাকৰ বা মহিলাবিলাকৰ যিটো খেলাটো যিটো দেখুৱাইছে, সেইটোৰ প্ৰতি আজিকালি ছোৱালীবিলাক বহুত আগ্ৰহ হৈছে খেলাৰ প্ৰতি। যিকোনো খেলাই হওক, যেনে ফুটবল, আজিতো ফুটবল খেলা বা হকী খেলা হওক বা যিকোনো, যোৱাবাৰো এই আমাৰ আছামৰ পৰা এটা কিবা লাভলীনা বৰগোহাঁই, তেখেতেও বহুত কিবা, সীমা দাস, এইবিলাকো দেখিছে, সেইকাৰণে বহুত ছোৱালীবিলাকে আগ্ৰহ হৈছে আজিকালি ছোৱালীবিলাক খেলাৰ প্ৰতি। মানে আজি যিখন মহিলা ফুটবল আমাৰ প্ৰয়োজন সন্ধান অনুষ্ঠিত কৰিছে, সেই খেলখনৰ বিষয়ে অলপ Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.